Eokaj. Eñin ej waḷọk toto im āinji. Jeraaṃṃan ilo iien ṇe? Koṃ bar ta ṃaantak? Ab. Morning all. Jeraaṃṃan. Jeraaṃṃan. KDY. Jet ñan jokoko, road bicycle. Ñe, bwe jerbal. Ñe. Ekwe wūnin road bicycle ṇe. An lale. Jet ñan jokoko rūttoḷọk kōn wūnin road bicycle. Montana. Jet ñan Montana. Emān awa in ettōr. Baby, just slow down time. Kiss me for the last time. Baby, amaze me once. For 143 miles, continue straight. Caused by circulation issues. Renaissance Wave is a clinically proven, non-invasive, and pain-free focused shockwave treatment that can help improve circulation for lasting results. So, or visit ReviveMen'sHealth.com. Jikin golf course ke ta ṇe. Park. Killep wōt ṇe park. Ekwe, ba ṇe bar eṃṃan je Montana. From left to continue onto South Reserve Street. Then turn left onto 39th Street. Missoula, Montana. Missoula, Montana. Jen lukkuun tok in laḷ. Tok in laḷ. Ekwe, eñin ej destination eo. The destination is on your right. Read the SOTA cord. Bar etal juon bicycle. Eñin. Im iar drop e men eo jinoin. Ej kiiō. Rọọl kiiō ñan. Hey Siri. Washington.